Kumpul Salopa, Waiter Pak. Tempat permandian air terjun Salopa. Oke. Oke guys, kita jalan sekitar 100 meter lagi menuju air terjun Water Salopa. Saluopa. Ya, air terjun Salopa. Kita lihat berapa orang pengunjung. Melewati hutan belantara. Samping sana ada air. Mantap suasana pemandangan Salopa memang mantap. Kurang jarak 50 meter lagi kita sudah sampai di air terjun Salopa. Oke, ini pengunjung yang hai, gampang. Dulu orang mau foto-foto. mantap.
Ini lagi pengunjung dari Ampana. Ah, Anca. Dah. Oke, kita tiba. Inilah air terjun Kaluopa. Vera. Berangkat. Hai. Siap, Kaluopa. Mantap. Mantap Kaluopa. Naik ke atas kamu ada. Pak, ikan sampai di atas itu. Ya. Ini tingkat pertama. Kita lihat tingkat pertama air terjun Kaluopa. Tingkat pertama kita menuju tingkat kedua. Ini berapa detik? Ini tingkat kedua. Nah, dari tingkat pertama kita sudah sampai di tingkat kedua. Kita naik lagi anak tangga. Ini tingkat ketiga. Ini tangga sekitar 275 anak tangga. Oke. Mantap guys. Kita sampai di tingkat 3. Tingkat 3. Baik. Basah. Hanya licin.
sini. Oke, kita lanjut ke tingkat 4 lagi. Oke, kita pakai di tingkat 4. Mantap. Sudah yuk. Lalu apa? Tadi tinggal tingkat. Tingkat 5 guys. Aduh, kecapean guys. Banyak naik tangga. Kita naik lagi anak tangga menuju ke tingkat 6. Di sini ada 2 cabang anak tangga. Ada yang ke kiri, ada juga yang ke kanan. Oke, kita lihat yang kanan saja. Di sini kita lihat sudah puncak. Wow, mantap. Wow, Orang mau ngasih siaran langsung sama-sama ke sana tuh. Terus pulang dulu. Ya Allah, ternyata belum. oke. Kita sampai tingkat 7. Tingkat ke-7 guys. Wah, ternyata masih ada ke atas. Kita sampai tingkat 7 saja. Ya apa? Ini pendakiannya cukup terjal, sangat tinggi, guys. Tinggi sekali. Ini. Foto deh. Oke guys. Mantap. Wah, berkeringat. Cuaca mendung. Mendung cuaca tapi hujannya tidak bilang orang pertama sini. Bapak tadi, bapak. Dorong yang tidak bertunggu. Dorong yang di sana jaga. Oke guys, sampai ketemu lagi di tahun mendatang. Nah, kalau ada rezeki kemari lagi.